everyone. I am your Japanese language teacher, Akemi sensei. How are you? お元気ですか? Today's lesson is just one phrase. Are you ready? Let's start. It has begun to rain. 雨が降ってきました。雨が降ってきました。雨が降ってきました。One more time. 雨が降ってきました。Good job! If you have any questions, please let me know. See you next time!